Allah makennal bâbâna dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sopajâ bâbâna kennal dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sopajâ Nabi Muhammad makennal bâbâna dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maha Socè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samangkèn, kadhi ponapa bâbâna ka'dinto marajâ pangarep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala neng hikmah sè èjellassaghi kalabân kètab ka'dinto sareng Ibnu Atha Al-Sakandari. Kadhi ponapa bâbâna ka'dinto husnudzon dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mabhâghus prasangka dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena husnudzon ka'dinto, manabi kèng la bâbâna ka'dinto ta' bisa husnudzon kèng polana kennal dâ' ka Allah. Nèka inti dâri hikmah samangkèn. Mon kèng lakènan bâbâna ta' bisa husnudzon, karena orèng mon terro husnudzonna kodhu kennal kaadâ' dâ' ka orèng ghellâ'. Kodhu onèng kaadâ'. Mon orèng ghellâ' ka'dinto ta' bisa husnudzon, karena napa nyamana? Maka kalabân sèfatta, maka husnudzon polana Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon aparèng nikmat, maka sareng Allah pastè èpasamporna kanikmatan nèka. Kadhi ponapa maksodda? Abdhina sareng ajunan ka'dinto ampon pabâdâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân tanpa parminta'an neng dhunnya. Bâbâna samangkèn èpabâdâ neng dhunnya, maka bâbâna ka'dinto èpabhuto, abhuto kalabân parkara sè bisa nolongè bâbâna bâdâ neng dhunnya ka'dinto. Lako, pèssè, nèka sadhâjâ. Maka samangkèn napa? Maka samangkèn ètuntut bâbâna ka'dinto sopajâ alako, tapè bâbâna alako ka'dinto kalabân andi' prasangka kabhâghus, masa' engko' èpabâdâ sareng Allah, kemudian ta' èberri' rejhekkè sareng Allah. Paham? Dhâddhi, bâbâna ka'dinto samangkèn ketika alako, husnudzon dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, manabi Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' kèra aloppaè dâ' ka rejhekkèna bâbâna. Hayawan sè ta' alako nèka èparèngè rejhekkè sareng Allah, napa polè manossa sè iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' kèra èkaloppaè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana sabâgiyân orèng ghellâ' ka'dinto, bân sabâgiyân auliya, napa nyamana, èganggu kalabân sabâgiyân was-was tentang masalah rejhekkè. Sehingga sèttong ketika sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpalèbât neng sèttong tempat, neng tempat ka'dinto buru bâto rajâ, aswara sek, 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 mangkana ternyata aswara ka'dinto dhâri dâlem bâto ghellâ'. Kapalè pecca bâto ghellâ', kalabân kobâsana Allah bâto ghellâ' apecca, maka è dâlem ka'dinto ternyata bâdâ ola' ngakan ka'-bungka'an kènè' sanèka. Subhanallah, bâdâ ka'-bungka'an èpatombu sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem bâto, sopajâ bâto ka'dinto, sopajâ ka'-bungka'an ghellâ' èkakan kalabân ola'. Dhâddhi Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka ta' maodi' ajunan kecuali ampon èator rejhekkèna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana dhâbuna Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad, "Ittaqullah wa ajmilu fit thalab." Takwa dhibin kabbhi dâ' ka Allah, tapè bân mon rè-nyarèya pabhâghus. "Wa ajmilu fit thalab." Artèna, mon sampèyan nyarè rejhekkè, pabhâghus è dâlem nyarè rejhekkè. Dâlem cara mabhâghus nyarè rejhekkè, ajunan nyarè rejhekkè, tapè kemudian ajunan yakin bahwa ajunan bhâkal èparèngana rejhekkè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâkal èparèngana rejhekkè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè èkoca'aghi napa? Nèka sè èkoca'aghi husnudzon. Andi' prasangka bhâghus dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajunan samangkèn ta' bisa abhâlâjhâr. Abhâlâjhâr ta' ham-paham. Manabi ajunan bhâlâjhâr ta' ham-paham samangkèn, ajunan tanya dâ' ka ca-kancana, dâ' remma hokom rèya, dâ' remma hokom rèya. Tapè husnudzon dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa ajunan bhâkal èbukka'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èlmona, mon ko' è dâlem jhâlân sè èanjurraghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ana inda dhanni abdi bi." Engko' tergantung prasangkana. Alhamdulillah, Pangèran bâbâna sè ka'dinto. Alhamdulillah. Wa illa bâbâna nèka tergantung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè Allah tanazzul. Allah ka'dinto, napa nyamana, Allah Subhanahu wa Ta'ala mangartè ka kaparlowanna bâbâna, Sèngghâna Allah ka'dinto adhâbu, "Engko' tergantung prasangkana tang kabulâ. Mon tang kabulâ rè andi' prasangka ka engko' bhâghus, apa, in khairan fahuwa khair." Mon andi' prasangka bhâghus bi' engko' èberri' kabhâghusân, mon andi' prasangka jhubâ'. Mangkana bâdâ sabâgiyân orèng nèka, "Oke, alako, oke, alako. Mon ta' alako, ta' kèra ngakan." Prasangkana dâ' ka Allah, Allah aberri' rejekkè kalabân lako. Mangkana orèng ghellâ' mon ta' alako, ta' kèra ngakan. Nèka prasangkana pon dâri awal bahwa alako. Iyâ, mon ta' alako, lè dimma bân ngakan? Korang ibadah lagi. Dhâddhi, sangka nèka prasangkana dâri awal ampon, mon ta' ngakan, mon ta' alako, ta' kèra ngakan. Maka ajunan ta' kèra èberri' ngakan sareng Allah mon ta' alako. Tapè bâdâ sabâgiyân orèng, mangkana dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, napa dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neng hadis laèn, "Lau annakum tatawakkaluna haqqa tawakkul, la razaqakum kama razaqat thair. Taghdu khimasa wa taruhu bitana." Mon bâ'na lakaran kèng lakaran ongghu-ongghu tawakkal dâ' ka Allah, la pasra dâ' ka Allah, maka bâ'na bhâkal èberri' rejekkè padâ bi' mano'. Mano' berangkat ghu-lagghu lapar, abâli kennyang. Adâ' carètana mano' ka'dinto nanem padi. Adâ' carètana bhâko nèka, mano' nèka nanem bhâko. Toyib, mano' kan nyaman ka'dinto sobung halal bân haram. Ngakan padina orèng, èngghi mon bâdâ padi, mon sobung padi. Ngakan napa mano'? Èngghi mon ngakan bâlâng, bâdâ mano' ta' ngakan bâlâng. Paham maksudnya? Hah? Nèka dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapè karena manossa nèka, bâdâ sabâgiyân manossa nèka bhunten. Engko' alako kèng la èpakon sareng Allah, mon rejekkè insyaallah èpalancar sareng Allah, walaupun bânnè dâri rejekkè rèya. Mangkana bâdâ sabâgiyân orèng nèka atokar, atokar rebbhu' warisan. Oh, subhanallah, atokar. Wah, anu, anu. Sè sèttongnga nyangka, mon engko' ta' ollè warisan, engko' mèskèn. Dhudhu' arebbhu' tang matetteng. Sè sèttong, arè tang rejekkè mon èberri' ka Allah. Engko' mon èberri' rejekkè, tekka arè kala' ro, engko' tettep ollè rejekkè mon èkennal èpalancar sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin lakaran engko' ta' èpalancar, tekka andi' rejekkè, ta' kèra èpalancar tang rejekkè. La kala' pon mon arebbhu'. Subhanallah, saarè, duwâ arè, kapan orèng narèma rejekkè, narèma warisan nèka marasa mennang. Wah, anu, anu, sè ta' andi' nèka, sè mangala nèka, saarè duwâ arè, èpaserret rejekkèna sareng Allah, tapè bit-abit, bit-abit èpalancar, bit-abit èpalancar, justru sè arebbhu'ân nèka, èpaserret sareng Allah, tapè sè ngala' bhâkal èpajembhâr sareng Allah. Bân ajunan bisa nèngalè bârâmpa conto neng alam bhumè sè nèka. Baik neng alam nyata otabâ neng alam film. Sampè' neng film sanèka. Neng alam nyata, sè ka'dinto jhughân. Sampèyan saponapa orèng, manabi abu-rebbu' mennang saarè duwâ arè. Tapè tèngalè kapan marè ka'dinto, sè ngala mestè mennang. Anapa? Karena sè abu-rebbu' mestè nyangka, "Engko' mon ta' ollè rèya ta' ngakan, engko' mon ta' ollè rèya ta' odi' ta' nyaman, engko' mon wa' arebbu'." Bettol ongghu, kapan èkarebbu' nyaman, tapè sareng Allah èpaèlang rejekkèna, èpaèlang sè èkarebbu', mangkana orèng ghellâ' jhâ' ta' nyaman. Sedangkan orèng nèka, yakin dâ' ka Allah, husnudzon dâ' ka Allah, engko' walaupun ta' ollè rèya, mon bi' Allah bhâkal èparèngana rejekkè, lancar tang rejekkè, ta' osa karèja, la kala'. Husnudzon sanèka dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka sareng Allah walaupun ta' èberri', napa, è bâkto abu-rebbu' mangala, tapè sareng Allah èberri' ghântè sè laèn. Anapa? Polana husnudzon sè bhâghus dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyangka jhâ' engko' bhâkal èberri' rejekkè, walaupun bânnè dâri jalur rèya, bânnè dâri jalur sè laèn. Karena Allah rè ta' sempit, Allah luas dhunnyana. Ta' èberri' rèya, èberri' rèya, èberri' rèya. Dhâddhi nyangka dâ' ka Allah bhâkal èparèngana rejekkè, walaupun bânnè dâri jalur nèka dâri jalur sè laèn, maka sareng Allah èpaghâmpang rejekkèna dâri jalur-jalur sè bânnya'. Nèka parlona bâ'-abâ' husnudzon dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana inda dhanni abdi. Khoslatani laisa fawqahuma khairun minhuma. Bâdâ duwâ' parkara, sè ka'dimma duwâ' parkara ka'dinto sobung sè lebbi bhâghus è attassa, èngghi ka'dinto ponapa? Husnudzon, husnudzon billahi wa husnudzon bi khalqillah. Husnudzon kalabân Allah, bân husnudzon kalabân makhluk Allah. Nèka pentingnga bâ'-abâ'ân husnudzon. Pentingnga bâ'-abâ'ân husnudzon. Sè ka'dinto jhughân orèng ta' pernah mondhuk. Bâdâ orèng ta' pernah, asal pernah neng mondhuk nyaman, kemudian di-budina ta' pernah, mèkkèr roma, mèkkèr nèka, mèkkèr nèka, ta' andi' kanca. Husnudzon dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa engko' neng pondhuk ta' nyaman sakejjhâ', saarè du arè, tapè insyaallah bhâkal èberri'â kenyamanan sè marèna rèya. Tapè manabi orèng ta' husnudzon dâ' ka Allah, engko' ta' pernah. Engko' kodhu kalowara. Engko' kodhu karèya, engko' kodhu ngala' HP, engko' kodhu nya' rèya. Sampèyan suudzon nya' nèka dâ' ka Allah, maka sampèyan ta' kèra pernah manabi ta' neggu' HP. Ajunan parasangkana ta' pernah manabi ta' kalowar, ta' kèra pernah sareng Allah mon ajunan ta' kalowar. Karena sampèyan abit prasangka jhubâ' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè ketika sampèyan ta' pernah neng pondhuk abit prasangka, engko' jâ-kajâ, insyaallah langkong dumalem bhâkal èberri'â kenikmatan sè rajâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èjâ-kajâ ongghu, ternyata ongghuwân saarè dumalem bhâkal èberri'â kenikmatan sakèrana orèng ghellâ' tentrem neng pondhuk. Anapa? Eddhâna dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon èpakadâ' kalabân bhâghus. Ta' pernah. Arapa ma' ta' pernah? Polana ta' ngartè. Bâdâ sabâgiyân orèng nèka ta' pernah kaadâ' baru ta' ngartè. Otabâ ta' ngartè kaadâ' baru ra-kèra kemma bânnya'. Hah? Kemma bânnya' nèka. Ta' pernah kaadâ' baru ta' ngartè. Otabâ ta' ngartè kaadâ' baru ta', ra-kèra bânnya' kemma bânnya' kemma nèka? Hah? Sè pertama apa sè kedua? Napa? Ta' ngartè baru? Mon can nafsir kebanyakan ta' paham kan? Ta' ngartè kan? Apa? Ta' pernah kaadâ' baru ta' ngartè. Tapè bâdâ sè nèka, bâdâ sè nèka. Ala kulli hal, mon è bâkto orèng ghellâ' kaadâ' ta' ngartè, maka orèng ghellâ' kaadâ' husnudzon dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, engko' mon istiqomah èberri' nya' rèya, maka engko' bhâkal èberri'â sè lebbi bânnya'an sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan, abdhina neng Yaman bâdâ sabâgiyân kancana abdhina marèksanè dâ' ka Habib Ali Al-Jufri. "Ya Habib, kadhi ponapa ya Habib?" Ka'dinto Syekhuna Habib, Ustadzuna Al-Habib Ali Zainal Abidin bin Abdurrahman Al-Jufri. Beliau marèksa, bâdâ kancana abdhina marèksanè dâ' ka Habib. "Ya Habib, abdhina ka'dinto samangkèn sengka. Abdhina dâri bâdâ cakang, alhamdulillah, ta' onèng, tapè samangkèn kempo sengka dhibi', ya Habib. Kèra panèka abdhina ka'dinto." Dhâbuna Habib Al-Jufri, "Ya, jhâ' bâ'na husnudzon dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân rèya, dâri awwal ongghâ, adzikir, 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 adzikir. Karè dâpa' karè sakonè', bân rèya èbukka'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala apa sè èbukka' neng wal-awwal. Arè ujina bân terakhir. Mon bân rè semangat, mon bân rè kowat dâ' ka ujina rèya, maka bân rèya bhâkal èbukka'a. Mon bân rè pas terros ngedrop, ghânjhârân sè awwal rèya dâ' èkaollè bi' bân rowa èlang. Tapè bân mon ghi' maksa, maka ghânjhârân terros ajhâlân bân èbukka'a labâng. Artèna, nèka terakhir, nèka sampèyan sè males ujian terakhir, apa? Apa biasana ujian terakhir nèka nyamana? Ini. Nihai. Nihai la sampèyan, ya. Mon sampèyan bisa lolos nihai, sampèyan bisa ongghâ lagi. Kapan mon ongghâ sampèyan arassa'aghi dzikirân, ta' rassa'aghi kalabân dzikirân sebelumma. Ablajar bhâkal arassa'aghina sè ta' èrassa'aghi kalabân sebelumma. Ajunan bhâkal bisa paham kètab melebihi dâri pemahaman sebelumma. Saka'dinto terros sampèyan ongghâ, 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 ngedrop polè. Anapa? Karena sampèyan bhâkal ongghâ kellas. Pangkaddhâ sampèyan bhâkal ongghâ mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon sampèyan nèka ghâgghâr, terros ka bâbâ ghâgghâr. Adâ' èlmo sè wal-awwal sè èlang kabbhi. Tapè manabi ajunan jhâ' ngajhâ, maka sampèyan jhâ' ongghâ. Èlmo sè neng awwal cekka', èlmona sampèyan jhâ' ongghâ. Paham napa mboten? Males lagi, dina la ta' osa la. Jhâ' koro bhâko. Ra-kèra, oh, kalakowanna sampèyan dâri awwal nèka berhasil napa mboten? Hah? Sampèyan nyèram, marè nèka mèlè ola, marè sanèka, sanèka, sanèka. Kapan la para' dhâddhiyâ, karè sakonè', karè nyaman mettèk ajemmor, sampèyan males sengka. Ra-kèra dâri awwal nèka bâdâ hasèlla napa mboten? Mon sampèyan jhâ' ngajhâ, mettèk, endâ' nas-panas, ajemmor, maka dâri awwal sampè' akhèr bâdâ hasèlla. Nèka bâ'-abâ' èajhâri dâ' remma sopajâ husnudzon dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka masalah dhunnya, dâ' remma masalah èlmo, dâ' remma masalah abhâjâng. Mangkana termasuk rukunna khoso', orèng ghellâ' ta' èkoca'aghi khoso' kecuali orèng ghellâ' ka'dinto aghâdhuwân husnudzon dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rukun khoso' bâdâ ennem. Sè partama èngghi ka'dinto faham dâ' ka sè èkoca'aghi. Partama nèka faham. Faham dâ' ka sè èkoca'aghi, nèka èkoca'aghi napa? Khoso'. Sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto sadar abhânta'aghi sareng masèra. Nèka sè èkoca'aghi hudurul qalb. Partama ka'dinto faham, al-fahmu, nomer duwâ' hudurul qalb, hadir atè. Artèna bâ'-abâ' nèka sadar samangkèn abhânta sareng pasèra. Mon koro onèng Fatihah, "Bismillahirrahmanirrahim." Onèng artèna ma'nana bismillah, tapè sampèyan ta' sadar manabi sampèyan samangkèn abu-dhâbu sareng Allah. Nèka ghi' ta' samporna khoso'na. Mè' polana khoso', tapè cèp-nyècèp. Ghi' ta' èkoca'aghi samporna khoso'. Sè èkoca'aghi samporna khoso' nèka manabi sè partama, faham dâ' ka sè èkoca'aghi. Sè nomer duwâ', onèng sampèyan abu-dhâbu sareng pasèra. Nomer tello', sampèyan ngagungngaghi dâ' ka Pangèran sè èajhâk bu-dhâbu sareng ajunan. Ngagungngaghi. Karena samangkèn sampèyan manabi abhânta sareng bhâi, sampèyan faham dâ' ka bhântana sampèyan, sampèyan sadar teppa' ta' abhânta kalabân bhâi, tapè bâ' sampèyan ngagungngaghi dâ' ka bhâi. Ta' ngagungngaghi ka bhâi, sè bâdâ gemmes. Gemmes dâ' ka na'-kana' kènè'. Ngagungngaghi ka na'-kana' kènè'? Bhunten. Laèn carètana sampèyan manabi ngèbâ sorat idin. Ngèbâ sorat idin dâ' ka kèyaè, ka'dinto. Sampèyan sadar, samangkèn apa sè èghâbânta? Pas terros nomer duwâ', sampèyan onèng sè èajhâk abhânta samangkèn. Nomer tello', sampèyan ngagungngaghi dâ' ka kèyaè. Tapè manabi sampèyan ta' ngagungngaghi ka kèyaè, "Kè, kè, nèka, kè, dhân mènta sorat idin, kè, ka ajunan, kè. Tanda tanganin, kè." Sampèyan paham dâ' ka sè èghâbânta, bân sampèyan onèng sè èajhâk bânta kèyaè, tapè sampèyan ta' ngagungngaghi dâ' ka kèyaè. Nèka ta' èkoca'aghi khoso' neng bhâjâng. Dhâddhi sampèyan syarat neng bhâjâng sè nomer tello' napa? Ngagungngaghi dâ' ka Pangèran sè èajhâk abu-dhâbu sareng ajunan. Nomer tello'. Sè nomer empa' syaratna rukunna. Rukunna khoso' nèka nomer sèttong, nomer duwâ', nomer tello', khoso', nomer empa' napa? Nomer empa' èngghi ka'dinto todus. Haya. Todus polana Allah ngaonèngè salana bâ'-abâ'ân, dhusana bâ'-abâ'ân. Padâ bi' samangkèn ajunan mènta sorat idin molè dâ' ka kèyaè, ri'-bâri'na ètemmo malanggar sareng kèyaè. Ra-kèra dâ' remma sampèyan ngadhep ka kèyaè nèka? Hah? Aduh, malanggar. Dâ' remma kok iyâ, cè' todus kok ketemmo bi' kèyaè. Tapè dâ' remma polè jhâ' kok iyâ sorat idin kodhu molè. Dhâddhi sampèyan samangkèn takdim ka kèyaè, ngagungngaghi dâ' ka kèyaè, tapè todus polana ètemmo ngalakonè pelanggaran. Sanèka jhughân Allah Subhanahu wa Ta'ala ngaonèngè pelanggaran ajunan, ngaonèngè dhusana ajunan. Masa' sampèyan ta' todus dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Marè saka'dinto nomer lèma', èngghi ka'dinto tako' ta' ètarèma. Dhâddhi sampèyan mator dâ' ka kèyaè, aberri' sorat idin nèka, todus polana ètemmo pelanggaran, sè nomer lèma' tako' dâ' ka kèyaè, tako' ta' èberri' sorat, tako' ta' èberri' idin palèman. Èngghi kan? Dhâddhi mator ka kèyaè, ta' èberri', oh, dâ' remma polè, tako'. Anapa? Polana tako' ghârâ-ghârâ engko' ngalakonè dhusa, ngalakonè pelanggaran, tako' ta' èidinin sareng kèyaè. Dhâddhi neng pèkkèran nèka la, dâ' remma pas sampè' ètolak rè ghâdhu. Dâ' remma pas sampèyan. Dhâddhi tako' bâ'-abâ'ân. Tapè tettep bâ'-abâ'ân kanto ngajuwaghi ka kèyaè. Anapa? Karena andi' pangarep sopajâ bâ'-abâ'ân ghi' ètarèma sareng kèyaè. Nah, saka'dinto jhughân bâ'-abâ'ân ketika abhâjâng, walaupun bâ'-abâ'ân todus ampon ngalakonè dhusa, tako' ta' ètarèma, tapè husnudzon. Andi' prasangka bhâghus dâ' ka Allah, tang bhâjâng ghi' ètarèma, polana nèser Allah dâ' ka bâ'-abâ'ân. Polana engko' rè makhlukka Allah, masa' bi' Allah ta' kanèser nang engko'? Mangkana bâ'-abâ'ân ka'dinto samangkèn ketika abhâjâng, syarat sè lèma' ka'dinto bâdâ neng bhâjângnga bâ'-abâ'ân, maka samporna. Tapè manabi ta' bisa lèma' nèka, kana' sèttong bhâi. Tekkunè sèttong nèka, nèka ampon cè' bhâghus neng akhir zaman. Engko' satèya abhâjângnga todus dâ' ka Allah. Dhâddhi abhâjâng samangkèn todus dâ' ka Allah, duduk remma kok ngeduk. Abhâjâng, Allahu Akbar. Teka ta' paham ka ma'nana, tapè marasa todus dâ' ka Allah, polana bâ'-abâ'ân nèka è adâ'na Allah, Allah ngaonèngè dusana bâ'-abâ'ân. Nèko cè' bhâghussa. Otabâ samangkèn sampèyan tako' ta' ètarèma sareng Allah. Allahu Akbar. Ta' remma ta' ètarèma, ta' remma. Nèka cè' bhâghussa. Artèna, manabi ta' bisa lèma', kala' sèttong, ka'dinto ampon cè' bhâghus. Ta' osa kalèma'. Budi nèko ta' bisa lèma', dinten ta' osa khoso' bhâi. Bâ, nèka sampornana khoso' bâdâ neng lèma'. Mon ta' bisa ngala' sèttong, duwâ', tello', cokop, ka'dinto cè' bhâghus. Paham napa enten sè budi nèka? Manabi sampèyan ta' bisa khoso' neng pondhuk, bilâ sè khoso'ana? È bâkto sampèyan fokus ta' neggu' HP è pondhuk, è bâkto sampèyan neng pondhuk apolong sareng kèyaè, è qiyamul lail èjâgâi, sholat berjamaah èjâgâi, sè ta' bisa khoso'. Sampèyan nonggu neng roma, marè nonggu bal-balan bisa khoso' apa jâ? Marè ghu'-tegghuwân HP bisa apa jâ? Marè ta' bhentang kalabân rèng-orèng ngakak kabbhi, asanan kabbhi pas nemmo khoso' apa jâ? Ghu neng pondhuk latihan sampèyan khoso'. Mon neng pondhuk la khoso', wala berjamaah, wala apa jâ. Terros molaè dhâddhiyâ napa? Neng pondhuk tempat khoso'. Neng pondhuk sampèyan latihan khoso', è ka'dinto èparèng ghâmpang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bâdâ sè ajâgâi. Jeddhing bâdâ sè ngurus. Subhanallah, sampèyan nèka sè ngurus jeddhing sampèyan kèyaè. Mèkkèr napa enten sampèyan nèka? Hatta jeddhing sampèyan sè ngurus kèyaè. Bâdâ sampèyan bâdâ sè ngurus, bâdâ sè ajâgâi. Kemudian ca-kancana sampèyan nèka lebbi bânnya' sè aberjemaah. Marè nèka bâdâ sabâgiyân santrè, ta' onèng anapa santrè nèka, nèka ta' onèng santrè napa bânnè. La haula wala quwwata illa billah. La aberjemaah, wala hojeng, napa molaè khoso'. Terros molaè dhâddhiyâ napa? Napa sè arep ketika palèman? Mon tempat kabhâghusân sampèyan ta' bisa bhâghus. Mon molaè dâ' remma. Padahal pangarebbhâ Kè Abdul Bari, pangarebbhâ Sayyid Muhammad Al-Maliki, pangarebbhâ pangasuh malar moghâ èparèngè lanjhâng omor sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangarebbhâ ajunan ka'dinto bânnè ghun bhâghus, tapè bisa mabhâghus orèng. Pangarebbhâ kèyaè nèka ajunan bânnè maso' sowarghâ, tapè bisa ngajhâk orèng maso' sowarghâ. Pangarebbhâ kèyaè nèka ajunan bânnè ghun ollè syafaat, tapè bisa aberri' syafaat dâ' orèng laèn. Pangarebbhâ ajunan, pangarebbhâ kèyaè nèka bânnè ghun ajunan maso' ka sowarghâ, tapè langsung è budina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapè taufiqqa Allah la kèra larang. Hidayahna Allah la larang. È bâdâ remma polè, kan Sayyidina Syekh, Syekhul Islam, Imamina Al-Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri, beliau adhâbu, wa termasuk abana Habib Umar, Al-Habib Muhammad bin Salim bin Hafid, beliau adhâbu, andaikan tang santrè bisa alim kalabân èkettok tang tanang, maka tang tanang èkettok. Andaikan tang bhâdhân kabbhi ètok-kettok demi alimma santrè, maka nèko èlakona kabbhi. Tapè la kèra bânnè kalabân ngettok tanang, bânnè kalabân, tapè sadhâjâna hidayah bân taufik dâri Allah, ma taufiqi illa billah. Sadhâjâna taufik dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ ajunan bân abdhina sadhâjâna èparèngè taufik sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Husnudzon. Husnudzon, malar moghâ èparèngè taufik sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, ya Rabb, abdhina ngako sala dâ' ka ajunan. Kèng insyaallah, ya Rabb, dâgghi' malem ajunan aberri' taufik abdhina untuk qiyamul lail. Nèka nyamana pangarep. Dhâddhi, èpakon husnudzon bâ'-abâ'ân dâ' ka Allah. Mon bâ'-abâ'ân nèka bisa husnudzon karena bâ'-abâ'ân ampon kennal dâ' ka Allah, wa biha wa ni'ma, nèka palèng bhâghus. Tapè mon bâ'-abâ'ân sè ta' kennal dâ' ka Allah, dâ' remma sè terros husnudzonna, husnudzon polana Allah ampon aberri' kabhâghusân ka bâ'-abâ'ân, maka masa' kabhâghusân nèka ècabut sareng Allah. Masa' kabhâghusân rè ècabut sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana bâdâ sabâgiyân santrè atanya dâ' ka kèyaè, "Kèyaè, anapa tèngghi kèyaè keramat samangkèn nèka ma' sobung, Kèyaè?" Apa maksud keramat, Bojong? Anu, Kèyaè, rèng lambâ' ka'dinto santrè nèka, Kèyaè, pur-ngebbher. Masya Allah, lambâ' santrè nèka, Kèyaè, keluar tèra', dâri keluar mona nèka tèra', Kèyaè. Tirakat sakonè' sanèka tirakat, penampak sareng Allah keramat, è bâktèpon sabellun palèman, Kèyaè. Mon samangkèn ka'dinto ma' ta' war-kalowar keramat santrè nèka. Cong, bâ'na rè, Cong, keramat lebbi rajâ daripada orèng lambâ'. Wah, alhamdulillah, kadhi ponapa maksod ka'dinto? Bâ'na rè, Cong, amaksiat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bi' Allah ghi' èberri' ngakan. Mon rèng lambâ' conto'an ongghu dâ' ka Allah, pantes èberri' ngakan, pantes èberri' nikmat-nikmat sè rajâ. Bâ'na la amaksiat, bi' Pangèran ta' ècabut imanna. Karè cè' rajâna, Cong, pantes la, Cong, yâ. Mon engko' aberri' pèssè ka bâ'na, mè' bâ'na pèssè nèka bhâi la nyala ka engko', ta' kèra èberri' polè pèssè, Cong. Bâ'na mè' èberri' pèssè bi' engko' saja. Pas pèssè nèka bhâi matèna engko', otabâ bhâi la nyala ka tang ana', ta' kèra èberri' polè pèssè. Bâ'na rè èberri' rèya, èlakonè, èberri' rèya ngalakonè, melanggar, alonca'. Tapè subhanallah, bâ'na sampè' èpalolus kelas tello' aliyah. Parèng cè' rajâ rè nikmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham napa bhunten nèka? Yâ, sè merasa, merasa. Nèka nikmat rajâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sakènga, oh, jhâ' sakènga saporana. Nèka mandhâr ta' bânnè kèng mortad, yâ. Jhâ' sakèng engko' sè ngator, kok ollè cabut dâri adâ', kan? Ollè cabut dâri sabbhân engko' la. Nyabâ bâ'na rè imanna bâ'na ollè cabut engko', ta' sem-ressem bi' bâ'na. Tapè kèng polana tèngalè dâ' remma Pangèran, bâ'na amaksiat bânnya', tapè bi' Pangèran tettep èri'-berri'. Nèka arèya karamat rajâ dâri Pangèran. Kala mon rèng lambâ', mon rèng lambâ' pantes adzikir, ibadah, èberri' bi' Allah. Bâ'na la ta' toman ibadah, èri'-berri' bi' Pangèran. Santrè, èngghi, yâ. Dâ' remma polè. Nèka sè koca'aghi husnudzon dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mandhâr sapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr èparèngana husnudzon dâ' ka auliya shalihin. Termasuk husnudzon dâ' ka Allah, husnudzon dâ' ka auliya shalihin. Husnudzon dâ' ka auliya shalihin kan Sayyidina Imam Muhammad bin Abdullah Al-Haddar, mertua Syekhina Al-Habib Umar, beliau adhâbu, "In lam uhsinidzan bi talibil ilmi, faman?" Mon engko' ta' bisa husnudzon dâ' ka santrè, jhâ' santrè rè kabbhi auliya, terros husnudzon ka sapa ko' neng bhumè rèya? Sè dhâddhi auliya. Ajunan manabi ghi' ta' bisa husnudzon ka kanan kirina ajunan jhâ' wali min auliyaillah, berarti ajunan ghi' ta' bisa husnudzon neng dhunnya nèka. Mon abdhina ghi' ta' bisa husnudzon dâ' ka tang santrè kabbhi wali min auliyaillah, berarti ghi' ta' bisa. Anapa? Torè, mulai dâri ghu-lagghu, aberjamaah sobbhu, marè nèka ngakan èator, marè nèka asolat duha, marè nèka manapa? Asakola, asakola nèka termasuk afdhalul jihad, mulai dâri ghu-lagghu sampè' dhuhur, dâri dhuhur aberjamaah bhâreng, marè nèka, marè nèka, marè nèka, kabbhi ta' buru, tentrem è pondhuk. Terros mon bânnè auliya, sèra polè orèng ghânèka nèka. Dâri pagi nyarè ilmu, solat aberjamaah, abdhina ta' bânta sa-calonca' ghi, sè bâdâ neng pondhuk nèka. Sa-calonca' nèka ta' onèng jhughân abdhina nèka. Husnudzon maringi taufik wal hidayah ka orèng-orèng. Napa husnudzon? Dhâddhi ajunan ghi' ta' bisa husnudzon dâ' ka kanan kirina ajunan jhâ' nèka wali min auliyaillah, ajunan pas terros husnudzon ka pasèra jhâ' orèng wali nèka neng dhunnya. Sè orèng sè bân-surban. Nunggu orèng sè abâjubâ, berarti orèng sè neng dhunnya sè wali nèka koro sakonè'. Karena ta' sadhâjâna abâjubâ, ta' sadhâjâna bân-surban. Bân tentu sè abâjubâ bân-surban nèka orèng soleh. Bân tentu orèng abâjubâ bân asurban, èpamondhuk neng jhâlân pernah. Tapè bâdâ orèng dâri ghu-lagghu èjâgâi, pas terros ngakan, marè nèka alako, akhidmah, nèka amal jariyah, tengnga malem wajib amusyawarah, santrèna noro', to'at, la pancen kèyaè la koè. Terros manabi bânnè orèng nèka sè wali min auliya, pasèra neng dhunnya nèka? Mangkana bâ' wajib, Bos. Tapè jhâ' sampeyan husnudzon ka abâ' dhimin. Èngghi, abdhina pati wali. Husnudzon nèka bâ' ka sè laèn, bânnè ka sampèyan, mon ka abâ' dhibi', su'dzon. Engko' alako nyarè tako' ta' ètarèma bi' Pangèran. Nèka bâ' dâ' ka abâ' dhibi'. Wah, alhamdulillah, ko' abhâjâng dâri ghellâ'. Huh, wali bâ'. Iyâ, mon ètarèma. Mon ta' ètarèma, ghi. Tako' sampèyan ngalakonè arasanan sakalèyan, sampèyan èlang kabbhi. Mungkin. Nèka sampèyan dâ' tabâ' dhibi'. Mon ajhilling kancana sampèyan, oh, ta' kèra tarèma rèya. Dhâri ghellâ' ana' nya' rèya bhunten. Lah, mon ka orèng laèn bâ' bân husnudzon. Mon tabâ' dhibi' bâ' bân suudzon. Nèka sè teppa' è dâlem nyarè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa li husni dzanni ulazim, fa huwa khilli wa halifi wa anisi wa jalisi tulaili wa nahari." Nèka dhâbuna Sayyidina Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad, "Wa li husni dzanni ulazim." Engko' terros-menerros husnudzon. "Fa huwa khilli wa halifi," ajâ terros sè kabhâreng bi' engko'. "Wa anisi wa jalisi," ajâ tempat sè masenneng ka engko', husnudzon rè masenneng ka engko'. Jhâ' sakèng adâ' husnudzon ko' la sompek la. "Wa anisi wa jalisi tulaili wa nahari," neng tang malem, tang sèyang, kabbhi sajhâng-lanjhângnga engko' abhânta husnudzon dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Qad kafani ilmu Rabbi min su'ali wa ikhtiyari, fa du'ai wa ibtihali syahidun li bi iftiqari. Nas'aluka ya dzal jalali wal ikram an tughfir lana haddana min husni dhanni wa min kamalir raja'i bika wa min khaufi laka ya dzal jalali wal ikram, wa an tusyurbina akhlaqan Nabi Muhammad, wa an tuwazzil fi qulubina, wa an taghris fi qulubina kamalal mutaba'ah bi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al akhlaq nabawiyyah wal ulum al Muhammadiyah, wa an tansyur bina nahja Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa akhlaqahu wa ulumahu fil masyariq wal magharib, ala wa sayyidina wa syekhina wa sallallahu alaihi wasallam, bi nadi farji wa bi nadi farji.